An apwoyo matek tutwal nino matin atamo ni olo kong agam nyo ami tamma nenona makato ni aneno atye ka wot i yamo mapat pat pi yub ma ker kwaro tye kwede i lok me odilo. Me acel amito apwo lutinowa ma jojokka malo nyo lacwec ominigi kero ki diro me tuko odilo an amito apwo matek tutwal myero apwo neno i kit me yelo kero pa lutinowa. Man tye gin maber tutwal. Dong tamma i kom coc man aneno tye ka kato woko-ni, ka gwok bibedo gin ada, ci an akwero lajwac ni pe tye kakare. Macalo rwodi, Wan tye kit gin ango macalo wan rwodi omyero wail kerone malo leb munu mukene waco ni promoting gin ango ma rwodi kacel ki ker kwaro myero guil kerone malo pe tye gin mo mapat ki kit me tekwaro rwodi omyero guti tic ma giyilo tekwaro aye. Wan wangeyo kodi peko tye i lobo Acholi kany pi rwenyo pa tekwaro ma inongo lutinowa tye ka bange kany kuca ngec mapol peke lutino tye dong lak ata calo ocaga pi tyen lok ango? Pien rwodi pe tye ka yelo kit me tekwaro. Gin ma omyero kitim ki romo oto kit me boko dodo. Ki romo oto kit me tuko me tekwaro. Ki romo bedo ki keru me nene ni wi tic mapat pat romo bedo pac gin ma kipayo apaya nyo kiteto ateta nyo kicweyo acweya me kelo guro kacel wek jo ma pe romo nongo gunong. Magu en aye jami mapat pat me tekwaro Acholi ma ker romo timone eno. Ento man ma kudi an aneno ni ker tye ka cung me ilo kero nyo me nene ni odilo kiribbe wek ker kwaro ka kilwongo ni odilo ker ka kilwongo ni ngo-ni meno pe tye kakare matwal. Lutinowa pe orweny, rwodiwa pe orweny ka lok olok ada pe orweny lutino. Gin ma an anongo ni pore ma ker onyo rwot acel acel romo timo en aye me miyo kero ki lutino. An angeyo dul odilo mapat pat gitye, club mapat pat gitye ento lutino giromo bino ci ker konyo korgi aye, tyelo korgi ento pe bedo tic pa ker. Ma nyutti ka in ibino i ker me Kotongo bota ci tim moni nyo dul moni giwaco ni Rwot peko watye kit man aman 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 an akwanyo kero ma tye amiyo pe balo man gin maber wek ocit okonywu ene ento pe bedo dog tic. pa ker, eno pe tic me tekwaro. Ento ker myero guyil kero pa lutino. Yo ma kitye ka waco ni birwenyo lutino ki tyen lok ango? An aneno yub mapat pat obedo ka timme, dano obedo ka ngwec i lela, jami mapol obedo ka timme. Aneno peko onongo ki wanga, an abedo cok. Lutinowa binongo peko i yo ma keni keni. Pien luyub ma buto i te ker kwaro bitimo jami maraco, nongo tye ka balo cal pa ker kwaro, tye ka balo cal pa rwodi. Camcana madongo timme, man pe tye kakare ento ker romo bedo piny ci kikwanyo kwede milion apar nyo milion pyeraryo me konyo kor dul moni. Ineno? Man en aye yo matir lutwa. Pe kijenge ni kitye ka rayo lim ki bot dano kwa lutela gutim ngo, man pe lok ada. Ci mogo tye i kin jami mukene ma olo an atamo ni myero an awac ki lutwa man ma kemme ki lok me odilo moni ma atye ka wacone-ni. Pi man amito awac ni. Ker aye romo konyo kero pa lutino. Doki dul eni ma onongo neno gitye ni myero olo kiyil kor lutino eni-ni, an macalo Rwot abikwanyo milion abic, abikwanyo milion abic me konyo kor lutino. Kadi bed ni kaka moni ma nongo an awaco ni me nongo kony eni-ni abikonyo pe macalo Rwot ento macalo ker kwaro. Ker kwaro-ni bino atir ka ma lawi rwodi tye iye, Rwot Richard Santos Apire. Pe abikonyo i te ker mukene ma tye ka rwenyo Acholi, ma tye ka tiyo tic me wibye. Mano pe aye. Ker matir pa Acholi en aye en an awaco-ni, ker me lobo me cobo Neno ki tam pa miri ma i lobo-ni en aye tye ka ca, ma pe ka tino tic me ker kwaro, tye ka tiyo tic me wibye, tye ka tino tic pa NGOs aye, onyo me tiyo tic me cobo miti pa ngat moni nyo jo moni, ento pe miti pa Acholi. Eno pe tye kakare, pien gin marac myero kiwaci ma an pe aye. Meno en aye gin ma olo an atamo ni myero an awac eno dong lutwa. lutino, lutino myero kiyubgi pe kiyilo kero pa lutino yo me odilo keken ker myero guyub yub mo ma weko lutino gibedo i wang o me dyeceng. En lutuko eni giwaco ni ka in latuko ba pe wek kiyenyi ki i dye bar ni nen otimo defilement nen cani me neno gweyo odilo tutwal lamero ode bene pe kabute bene pe eno pe gin arwatte en eni weko lutinowa kerogi bedo tye manok keken. Kerogi bedo tye manok keken ci inongo ni latin otuko mwaka acel aryo adek orwenyo ngo ma nongo orwenyo? Romo bedo ni kongo onyo kwo maraco ma nongo kelo aroma i kome. An abedo latuko angeyo an abedo latuko odilo muywek atuko namba adek ki namba aparacel. Agweyo acam ma ngat mo bene pe mako tyena. Abedo langwec, acwalo kitgum, acwalo pader, acwalo agago national mapatpat weko an angeyo ka aloko nongo aloko macalo nongo aruko war ka bulu bene i tyena kadi wa i cawa-ni jo ma yoma nok mada pien angeyo kit Anga ma an abedo ki kit ma myero latuko kukwo kwede? En kit ngec eni-ni omyero wami i it lutinowa wek anyimgi obed tye. Man en aye olo gin ma an atamo ni omyero an awac eno, an apwoyo matek tutwal.